Isaisia asang a 南安部落 hai kaunin a mastupaun, nitu maku unis 回寮, nitu maku unis iupis unis bangkal taan. Sia haniw Laubakadaw saduanan, hai Laubakadaw, na taunasainin sia kapaz hang sia hai aiza maza inai cia isuampuk lus'an. Pimishangun sia bangkal tana undazan a siadaw, isia nasain sia asang a 南安部落. Maza takiasain tana Bunun Laubakadaw hai na taunasainin sia lus'an maskapaz taan. Masumsum tu minia maza sia sinsusuaz. Matungadahun a Bunun a siadaw isaintan, isaintan is'an kuzu kapaz. 割起來是蠻辛苦的，彎腰，我們平常都沒有彎腰，這割起來蠻辛苦的，所以能夠感受到要栽種稻米跟碾成米的過程是多麼的艱辛。 Isain nasain sia asang a 南安部落, nitu maku uni mas iu munhuma pisbangkal taan. Wat matu dia maza sias cin uvaiv kai, maupata dawa sin unhuma hai na musludin sausain sia mamas'an. Wat maza pisbangkalun a na sausain sia masan han 2 tu kubu. Nin masdang mas habas tu kaz kunias 回寮, kunias iu. Maispaun tana sin pisbangkal hang siadaw hai mastan mapisial mas dalah taan. 我們在種植工程裡面絕對是不撒任何農藥，只撒菌類。還有就是第二個，就是因為教育訓練的關係，像以前的慣行的做法，就不可能施用任何的農藥。讓我們老人家呢，遵循了古法啊，做舌草，而做一些之前完完全全是用我們的有機肥的方式來做復育，跟現在我們的成果就這樣子。 如果沒有草的時候比較輕鬆了，如果沒有草的，有草的話，哇，比較累，還是用拔草啊，請人工、請工人這樣拔，這樣子。 Antan saintan tu asang a maza sias tupaun nitu kunias iu 回寮 a sias pisunias bangkal taan masinasia mintaulu tas tu 12 tu 5 kitngap. Hai suphadaingat ingkai Laubakadaw amin a Bunun a kauvaivin mas isunhuhuma sin pisbangkal taan maku unin amin mas tupaun kaz pakananakun a maza sias inhuhumaan a taidangazan mas sihu tana siadaw mas masnanava tu mumu hai maza antan saintan a maza sias isunhuhuma sin pisbangkal taan. Nautu ka isngananin. Mas malanawin, makus'angan nian tu na pinuniu naitan mas kaz nitu maku iu maku 回寮 tu sia mas huma tu tantungan saduan. Landun maza tu dada.